Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Бүгүн Барыс биэриигэ Амма улууһа. Билигин биһиги устар бөлөхпүт Амма нэһилиэгин биир саамай минньигэс туортары астыыр тартафеятыгар Людмила Сутаковаҕа ыалдьыттыыр. Людмила, үтүө күнүнэн! Дорообо! Хайа кэллигит да киир ас. Хас биирдии бэлиэ түгэҥҥэ, бырааһынньыкка мааны сандалыбыт сүрүн киэргэлинэн торт буолара саарбаҕа суох. Онон торт астааччы дьон остуолугар тиийэр аһы хайдах астыырын илэ харахпытынан көрүөхпүт, маастары кытта билсиһиэхпит. Хайа, Людмила, бүгүн ханнык торт астаары сылдьаҕын? Мин бүгүн шоколаднай торт заказтаахпын уонна икки араас амтаннаах трайфл астаан көрүөхпүт. Э, Людмила, бу торт астаабытын хаһыс сылыгар барда? Аан бастаан туохтан саҕалаабыккыный? Мин торт астаабытым иһин быданнаата. 2014 сылтан кыралаан астаан саҕалаабытым. Чугас дьоммор, аймахтарбар, ыалларбар астаан атыылыыр этим. Онтон сөбүлээбитим аҕай. Үчүгэй баайыбыт бэйэбэр бассар. Ол иһин кыралаан мастер-класстарга үөрэнэн, интернетынан көрөн үөрэнэн маҕаһыыннарга туттара сылдьыбытым. Онтон кэнники бэйэм клиентурабын хомуйан бараммын, кэнники наар закаһынан үлэлиибин. Сонно бэйэм тускунан эмиэ билиһиннэр эрэ. Бэйэҥ хантан төрдүлээх-уустаах? Мин бэйэм Өлүөхүмэ улууһуттан төрүттээхпин. Улахан дьиэ кэргэн Дохунаевтар улахан кыстара буолабын. Аммаҕа көһөн кэлбиппит ыраатта. 2006 сыллаахха Абаҕаҕа иккиэн кэргэмминээн учууталлыы кэлбиппит. Онтон 2009 сылтан бу Аммаҕа көһөн киирэммит, манна үлэлии-хамныы олоробут. Биэс оҕолоохпут. Икки оҕолорбут номнуо студенткалар. Иккиэн Томскайга үөрэнэллэр, биирбит медицинскайга, биирбит правоохранительная деятельность диэҥҥэ. Уонна үс кырам оскуола оҕолоро. Биир соҕотох уоллаах эбит. Аха, биир соҕотох уоллаахпыт. Кэргэним ыраах айан суоппара. Биһиги оҕолорбут каникулга кэллилэр даҕаны бары хомулла түһэммит хайаан даҕаны айылҕаҕа тахсарбытын сөбүлүүбүт, сайын оттон биллэн турар Амма ыраас уутугар хөтүөлүүбүт, сир астыыбыт уонна бары күргүөмүнэн улахан үлэҕэ бары бииргэ сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Сөп, Людмила, блин, туохпунун кэпсиэххэ да, аха, аспытыгар киириэххэ. Аха. Оттон бу маннык курдук үлэм быыһыгар өрөбүллэргэ аһара үлүһүйбэккэбин кыралаан маннык заказ ыламмын астыыбын. Бэйэм Амма социальнай харалтатыгар исписэлииһинэн үлэлиибин. Бастаан торт астааһына маҕаһыыҥҥа сылдьааһынтан саҕаланар. Мин эрдэттэн барытын оптом ылан кэбиһэрбин сөбүлүүбүн. Чтобы заказ киирэр түгэнигэр ыксаабаккына. Эрдэттэн бу коржиктарбын астаан бэлэмнээн кэбиһэбин. Тоҥоробун. Тоҥорботохпунан да тоҥорбоппун. Тоҥорон бараммын, холобура заказ киирдэҕинэ киллэрэммин кремнээн, киэргэтэн клиеммэр тиэрдэбин. Саамай өттө сүрүн продукталарбыт диэн биһиэхэ буолар бурдук, саахар уонна сымыыт. Оннуттан кремигэр хайаан даҕаны биһиги туттабыт сливки уонна иэдьэгэй эбэтэр творожный сыр диэн. Торт сыаната удамыр буоларын туһугар мин холобура барытын оптом ылабын сөп. Оптовый маҕаһыыннартан. Оннук элбэҕи ылан кэбистэхпинэ конечный продукт клиеҥҥэ тиийэригэр арыый удамыр соҕус буолар. Бэйэҕит билэргит курдук билигин сыана үрдээн аҕай турар. Торт сыаната А размерыттан, киилэтиттэн тутулуктаах уонна хайдах киэргэтэн биэрэргиттэн. Холобура, боростуой соҕустук киэргэтэр буоллаххына арыый удамыр буолар. Онтон индивидуально араас эбии киэргэллэри уонна клиент бэйэтэ эппит дизайнынан оҥорор буоллаххынан, соответственно, сыаната үрдээн тахсар. Ону чэ бу ханнык көрүҥнэри астыыгыный бэйэн? Мин оттон билигин ассортимеммын элбэтэ сылдьабын. Холобура, 5 көрүҥү астыыбын. Ол курдук бисквитнай, медовай, шоколаднай, онтон бу кэнники киллэрбит саҥа амтаннарым диэн дубайский, маково-лимонный уонна сникерс. Дьон-сэргэ үксүн ханныгыттан бу хакаска хайыллары, хакастыыллары? Дьон-сэргэ үксүн бисквитнайы уонна медовайы сөбүлүүллэр. Вот эти классика болар буллаадьы. Сөп. Бу билигин маннык коржиктарбытын оҥордубут, билигин салгыы тугу гынаҕыный? Так. Салгыы Бу биир торт болар да? Ох, бу икки торт болуохтаах. Манна боллаҕынан мин дьиҥэ эрдэттэн манна пропиткалыыр игин буллаам дии. Но мин эһиэхэ билигин көрдөрөрүм быһыытынан түргэн баайдык маны хомуйан хайдах кремниирбин көрдөрүөҕүм. А так оҥорорго холобура олох инниттэн киэһэттэн игин саҕалаан бастаан торду пропиткаҕа уурабын. Хассырда холобура дьоҥҥор биэрэргэр эн сымнаҕас торду биэрэхтээх буллаан дии. Быһарга игин табыгастаах буоларын курдук. Пропиткабар холобура тугу туһанаҕыный? Пропиткабар мин үксүн үүтүнэн эбэтэр сгущенка, сгущенкалаах уунан пропиткалыыбын. Так, бу курдук коржиктарбытын быстыбыт, онно билигин крем оҥоруохпут. Так, креммитигэр биһиэхэ наада 33 бырыһыаннаах сүөгэй, сливки. Так, мин бу оҥорбутум ырааппыт буоламмын ыйааһыны игин туттубаппын, барыта харахпынан быһа холоон буолбут ыраатта. Ол оттон сразу кэлбэтэҕэ миэхэ. Так. Не эмиэ харахханан көрөмүн кутаҕын да? Аха. Илиим бэйэтэ ыйааһын курдук буолан хаалбыт. Встроенные весы кухонные. Хин хөпкө харахпынан быһа холуур буолбуппун ээ. Кэнники бэйэбин бэрэбиэккэлэнэн көрбүтүм. Почти что-тан аҕыйах грамм разни гынар. Вот. Сахарын пока куппаппыт. Ага, пока куппаппыт. Кыра борокка маннык гынан мэһийэн саҕалыыбыт. Мэһийэ турар кэмигэр саахарбын бэлэмниибин. Шоколадный торт буоларын быһыытынан биһиги манна какао кутабыт. Так, какаобут маннык хомуоктардаах буолар, ол иһин хайаан даҕаны сиккиэбит. Какаобун үчүгэй хаачыстыбалаах ылаһатыыбын. Бельгийскэй. Билигин санкциянан хибээстээн, конечно, сыаната үрдээтэ аҕай. Ол эрэн оттон хайыыбын, дьоммун атаахтатаммын, олох саамай үчүгэй какаону туттабын. Дьэ, кремнээн аҕалыыбыт. Бэйэм наһаа усложняйдырбын сөбүлээбэппин. Түргэн тарҕан оҕустук туттаммын оҥорорбун сөбүлүүбүн. Так. Маннык гынабыт. Дьон вкуһа араас-араас буолар. Миэхэ холобура эрдэттэн этэллэр ээ. Миэхэ кремин аҕыйах кыын, чараас кыын, эбэтэр кремин чуут элбэх кыын диэннэр специально оннук. нюанстар эмиэ кэпсэтэбит клиени кытта. Бисквитин олох онорок сыпсымнаҕасын буолаллар эбитти. Бу биир орто торка түөт сымыыттан тахсар. Түөт сымыыт, 200 грамм саахар, 180 грамм бурдук уонна 100 грамм какао. Бу черновая отделка диэн аттыыбын маны. Бу холобура эрдэттэн хассын биэрэр туоркун холобура киэһэттэн бу маннык ылан хомуйан ууран кэбиһэҕин на пропитку. Вот так. Оччоҕуна кини сарсыарда чистовой отделкатын оҥороргор хамнаҕас буолар, бэлэм буолар. Бу черновойун оҥордубут. Оонньоон бу торпут хонон тахсыбыт. Билигин буоллаҕына основной креми. Эргиччи бүрүйэбит. Бу көрө хайдах курдук туһалыырын бу поворотный столик. Бастаан аҕалыырбар көстүрүүлэр дүгэр уура уурабын. Көстүрүүлэбин эргитэр этим. Онтон билигин маҕаһыын бөҕөтө баар. Специальнай бу маннык инструменнары атыылыыр аха кондитердарга аналлаах маҕаһыын эрэ дэлэй. Киһи талбыта барыта баар. Принтер атласпытыма пищевой. Ол пищевой принтерга сахарный кумааҕыга таһаараммын араастаан дизайннаан оҥоруохпун сөп. Мастиканан да оҥорооччубун. Билигин холобура 5 сыллааҕы тенденция курдук буолбатаха. 5 сыл нараа түтүгэр аһары сложный дизайннаах тортары хакаастыыллар этэ. Билигин дьон олох боростой буолан иһэр. Бу маннык курдук буолла. Бу маннык ас астыырбар туспа дьиэлэниэхпин наһаа мечтайдыыр этим. Олох хойукка дылы олорор дьиэбэр кухняҕа тэбис-тэҥҥэ кыбырыйсар этим. Аха. Ну, дьэ, быйыл бу былырыын отопление киирэн, бу улахан дьиэбитигэр киириэхинэн олорбут алтан алталаах дьиэбитин бу под студию оҥороммут просто абыранаҕа сылдьабын. Үчүгэй баайы манна олох киирэммин ханньанабын, дууһалыын, ханаалыын ырааһырабын киирэммин. Творческий уголочек курдук. Оннук тыллаа дии, аха. Ким да олох мэһэйдээбэт, уу чумпу. Аха, Людмила бэйэн эмиэ бу биэриибит аата барыс диэн, бэйэн төһө барыстанаҕыный, бэйэн самозанятай буоллаан дии. Аха. Мин самозанятай буолбутум. Барыстаах тоҕо буоллаҕа дии. Холобура, үчүгэйдик барытын ааҕан суоттаан үлэлээтэххинэ үчүгэй. Холобура, үрдээҕин баһаам эбинэбин хамнаспар. Онтон биэс оҕолоох киһи биллэн турар ороскуоппут элбэх, икки студеннаахпыт, ол иһин олох необходимость курдук маннык дьарыгырарым. Вот. Бу шоколадпытын ууллардыбыт. Манна биһиэхэ 33 бырыһыаннаах сүөгэйи кытта натуральный эмиэ шоколад куттубут. 50 на 50. Бу маннык курдук. Наһаа үчүгэй народнай масса буолан таҕыста. Маны хойута түһэн бараммыт, билигин торпут үрдүөр кутуохпут. Дьэ. Мин холобура сынньана атын куораттарга айан бардахпынан хайаан даҕаны местные десерты боруобалаан көрөбүн сөп. Аха, бу десерты буоллаҕынан дубайский трайфл диэн сөп. Мин аэропортка Толмачеваҕа боруобалаабытым. Сөбүлээбитим аҕай. Онно кэлэн бараммын дьэ интернет хаастым аҕай. Бу дубайскай начинканы хайдах оҥороллоруй диэммин. Ото бу бисквита понятно, һэ? Простой шоколадный бисквит буолар. Онтон дьэ хасыһан-хасыһан бараммын. Ити дубайская начинка диэни хайдах оҥороллорун билэммин, бу маннык оҥорон саҕалаабытым. Трендовай буолар. Үксүн эдэр ыччаттар үрдээҕин сэҥээрэллэр бу маннык новинкалары. Оны ити холобура хас биирдии киһи ылла даҕаны торт атыласпат буоллаа дии. Ол иһин бу формате трайфлов оҥорор үрдээх табыгастаах. Оны таһынан чэпчэки буоллаа дии. Трайфл диэн маннык десерт стаканчики диэн стакаҥҥа хаппахтаах стакаҥҥа хайаамына тылыыбын оҥороммун. Дьэ, курдук пока маны туора уурун эрэххэ онно уже стакаҥҥа кутуохпут. Аха, дубайскай начинкада диэн кини основата бу тесто катаифи диэн буолар. Бу тиэстэ сип-синньигэс маннык салаа тиэстэлэр. Ону ыламмын бу ынах арыытыгар ыһаарылыыбын. Хрустящий буолуор дылы. Онно бу маннык кутан бараммын фисташковай пастаны кытта буккуйаммын маннык начинка оҥорон таһаарабын. Бу тесто катаиф эмиэ торт астыыр маҕаһыыннарга баһаам. Фисташковай паста эмиэ баар. Хайдах баар киһи ылан оҥорон боруобалаан көрүөн сөп. Миэртэн харахпынан баһа холоон кутабын. Бу хас биирдии крупинканы кууһуор дылы өр буккуйабыт. Күп-күөх однороднай масса буолуохтаах. Так. Бу үлэҕэр биллэн туран кимнээх күүс-көмө буолалларый эйин? Дьэ мин олох уҥа-хаҥас илиим атаҕым, кулгааҕым, хараҕым оҕолорум буолаллар. Билигин чуолаан икки кыра кыыспын үөрэтэ сылдьабын. Барытыгар угуйа сатыыбын. Икки улахан кыыһым бу торт астыырга үрдээҕин билэн-көрөн бардылар. Билигин бу маны трайфл оҥорорбор миэхэ кыра кыргыттарым күүс-көмө буолуохтара. Кыргыттар, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бэйэҕитин билиһиннэрин эрэ, ааккыт кимий, хаһыс кылааска үөрэнэҕитий? Мин аатым Сутакова Нарыйаана, төрдүс кылааска үөрэнэбин. Мин аатым Сутакова Айлаана, мин иккис кылааска үөрэнэбин. Дьоно маннык наар ийэҕитигэр көмөлөһөҕүт да маннык торт астыырыгыт? Бэйэҕит ханнык торду сөбүлүүгүтүй бу туһунан кэпсээн эрэр. Дубайскай торт сөбүлүүбүт. Крем оҥорорго көмөлөһөбүт. Ити суйан биэрээччибит. Шоколад булкуйабыт. Или атах буолабыт. Антон Айыллаана саамай сөбүлүүр тордун тугуй? Хаамай сөбүлүүр бу маама көмөлөһөр үлэн тугуй? Маамаҕа көмөлөһөр үлэ ити крем хайыыр. Анна это мин шоколадный крем табытыыбын. Сэрэ миэхэ трайфылы толорон биэрэн иһин оҕолор. Бу маннык десерты в стаканчиках диэн Дьэ, манна кинилэр билэллэр. Үөрэ-үөрэ көмөлөһөллөр трайфл оҥорорбор. Ярмаркаларга тахханатылааччыбыт Тиная. Порционный буолан түргэнник атланан бүтээччи. Аан бастакы. Туортааҕар быдан хамаҕатык барар. Кыргыттар көмөлөр элбэх эбиттий. Илии атах буолан абырыллар ээ. Манна ыксалга уон дөһө күндэ баҕалаах буолар. Лента да бааһыҥҥа, бу аҥардас бу астарбытын хаппахтыырга. Эн буоллаҕынан бу манан хаалбыт начинканан үрдүтүгэр киэргэт. Вот они хапахты-хапахты берен сирайы. Молодец. Билигин салгыы торпутун киэргэтэбит. Шоколадпыт биһиэхэ наадалаах консистенцията буолбут. Лаҥын кутан кэбиһэҕин да? Курдук. Аны эмиэ сатыахха наада була киэргэтэри. Кыраһыабай гына уурталаан игиннэ. Улахан ыарахан оһох боростуой. Ханнык курстарга үөрэммитин туһунан эмиэ кэпсээр хан кимиэхэ? Мин буллаҕынан Шапран Юлияҕа курска үөрэммитим. Сибэкки оҥорорго кремовый. Уонна Людмила Павловаттан икки курс атыылаһаммын эми үөрэнэн турардаахпын. Билигин наһаа үчүгэй. Барыта в доступе. Хаһан баҕар киирэҥҥин көрөҕүн. Ханнык баҕар торду мастер-класс атыылаһаҥҥын оҥорон көрүөххүн сөп. Торпут бэлэм буолла. Билигин лиэнтэлээн бараммыт. Клиеммитигэр ыытабыт таксиннан. Хороҕор бэйэм доставкалыыбын, бокуойдаах буоллахпына. Улахан игин тортары атын дьоҥҥо олох эрэммэппин. Бэйэм иттэхпинэ табыллар. Билигин биһиги аны маковый трайфл диэн оҥоруохпут. Маково-лимонный. Эмиэ сүрдээх боростуой оҥорорго. Бу амтаны киллэрбитим. Балтараа сыл буолла дуо? Аан бастаан бу маннык лимонно-маковый торду Новосибирскайга дьамын боруобалаабытым. Ханна эмит атыһыгга бардахпына хайаан даҕаны десерт ламын боруобалыыбын. Сөбүлээбитим аҕай. Онно хайаан даҕаны аммам дьонугар олох манан сатыахпын наада диэммин. Эмиэ интернет рецептары хасыһан Аха. Хин хатаатым быһалаах. Дьоннор сөбүлээтилэр аҕай. Вот. Кини холун атын баайамтаннаах, лимоннаах, бу бисквита маактаах. Мак сиэмэтин буккуйаммын буһарабын. Аха, бу лимонный курт диэн ааттаах начинката. Манна лимону цедратын теркалаан ылабын. Онно согун ыган ылабын. Сахар кутабын, Кыратык уу эбэбин, крахмал, сымыыт, уонна сливочнай арыы. Вот. Наһаа үчүгэй бу маннык начинка буолан таххар. Маннык хомуйарга удобный. Эмиэ принциба тимарыҥы дубайскай курдук слоями. Вот. Бэлэмнээн биһэбин. Дьэ онно хомуйан хааллыбыт. Так, бастакы слой бисквит барда. Онтон кремэ. Кремэ боростой. Творожный сыр, сливки, сахар. Онно дьаһаамы үрүммүт начинката. Кини характер биэрэр. Мин өссө баҕа санаалаахпын ээ. Именно Аммаҕа эрэ боруобаланар десерт оҥорон көрүөхпүн баҕарабын. Амматтан туристическай мекка буллаа дии. Арай аан дойдуттан барытыттан именно Амма десертин амсайаарлар кэлэллэр иин да. Наачый буола да. Холобура дьэдьэннээн игин да? Ага, дьэдьэннээн. Специально региональный компоненнаах. Кокетливо уурун биһибит. Кырдык мак сиэмэтин таммалатыахха. Куттук. Ну, манна илдьэ бараргайын, чубай. Маны амсайан көрөбүт. Үчүгэй. Минньигэс баай буолар эбит. Чэ, Людмилаҕа махтанабыт. Биһи биэриибит ыалдьыта буолбуккар. Онтон куруук барыстаах буол. Махтал.